Đây đang buổi tối mùa đông đang đốt lửa để đun đây này. Bà Then cũng ra đây ngồi sưởi lửa hơ chân đây nhé các bạn nhé. Tối lắm, tối lắm không nhìn thấy. Xa xa mới nhìn thấy. Không nhìn thấy gì luôn. Bà Then lạnh mỗi chân thôi, ra hơ chân. Không nhìn thấy gì, tối lắm. Mấy người sưởi lửa. Vâng. Trong này bà Then đang nghỉ giải lao. Chờ tí nữa thịt lợn, 9 rưỡi, 9 giờ tối, 9 rưỡi tối, thịt lợn sẽ làm lễ tiếp. Các bà cụ đang ngồi nói chuyện với thầy trẻ kìa. Bây giờ là sẽ chờ thịt lợn, sau đó thầy sẽ giao lễ nữa là xong các bạn ạ. Các bạn chờ nhé. Bới, bới, sung. Yom ăn mà pì nè. Bang hông nè pì. Chế pổ pô lem tô, then, then, then. Pổ măn chế ra, then măn hơi măn non là. Bong nhá. Nướng khoai, nướng khoai nhưng mà cho vào nhiều nó không chín được đấy bà. Không chín này. Cho nhiều quá nó không chín được. Nó chỉ cháy thôi. Thầy đang tiếp tục làm lễ đây. Lấy gà. Pú cay co đảy phát bing cay ống kim phát mả phát lô leng phát pun bing lô meng. Lô phát ke lô leng chứng sư pun bing lô meng mả lô linh bing lô a can. Pháp ke Nguyễn Giang say lung biên ho. Lông ngói nả lông say mới tên thời lông sọ. Mà sáng thời cốc pháp, mà thời tô sư, chất thời cốc pháp, hầu lá thời tô sư. Lông mà pú cay co phát bing cay ống kim phát mả. Sáng pay au thật chất pay au linh chứng sư pháp ke Nguyễn Giang chứng sư say lung biên ho. Lông mà thác kim song ngai chứng sư pháp ke Nguyễn Giang chứng sư say lung biên ho. Giờ này giờ đây, giờ này giờ đây, pháp ra văn này văn miệng này, pháp ke hằng la học Nguyễn Giang. Pháp ke đấng ho, đường Giang nhập tây Giang ngàn. Lông mà pú cay co phát bing cay ống kim phát mả. Lọp lông mà tê ngòi bia tơ mình nơ tai cao mình bang tai quyết lông tê pú cay co phát bing cay ống kim phát mả. Sáng na pay au thật chất pay au linh ngà chứng sư pháp ke lô lông tu tê phát bing ngàn. Lòng lông gian phát cay yang. Cay mà. Pháp ke Nguyễn Giang lọp lông thờ lục bê Giang bất bang đang ngất thờ lông pú cay co phát bing cay ống phát mả. Lông mà lọp lông thờ lục bê phát bing lông thờ lục bê phát cay yang. Tê pú tê mục chất đê yên tuyên niên văn đài. Phát lông thờ phát ke đê ca lọp lông thờ lục bê đê Giang bất bang đang ngất thờ lông pú. Mưng mưng ăn mà cầm cây à, phải cay yang. Mưi nảy sổ kỉ bing mả, cô mả vả. Sổ kỉ bing quân cô khinh vả. Mưi nảy cô mả thưng lươn to cô sưởng áo kỉ lục. Pay phát cay to cay này. Cay này á. Cay tưng tưng. Nả áo cay, nả áo à. Cô kinh áo, kinh áo à. Kinh áo. Ôi, lọp lông cương là phát này. Cương, cương lông mà. Chan căng. Chan pơ lư. Cần thì làm, cần là làm, cần thì chẳng tốt, cần thì chẳng tát. Phải cạ thế này, cái lục lán nó chắc này. Au chưng vả au lông tôi này. Khắt cay. Văng khắt cay. Tao văng này rồi cay. Còn mà cái nó phát đấy mi. Cay. Au chưng nhọc cờ lung cương này mà lốc. Chưng nhọc lung cương này mà lốc. Nắp pân của au văng này này. Khắt cay này, tóm này cay của này. Căn mà này, cạ căn hắt hay mà này mi. Pân cương thì táng lông mà hay mà nó nhỉ. Pân cương thì táng lông mà thì phát cay giả. Lông mà. Bắn hắt pân lư cạ lá này. Ủa, chiếm rồi. Đây là, đây là. Đây là. Ây dô, mă đây à. Ây dô. Đây, đây, ây dô. Ây dô. Ho, ho, là như này. Ý là một chiếc, dạ, tụi mà, ý là đấy. Mẹ hả u à? Pân nhẳn lah, bát đảy. Bát đảy mẳn chắc ya, bát đảy mẳn chắc ya. Pay nhăng thỏm bát đảy mẳn nắp pân nhẳn lah. Cái mẹ của thỏm cả. Ứt lai. Ăn nó tăm mừng. Chắc cả. Bác Hoàn au. Bác Hoàn au bắn. Au mà. Hang có kinh phát cái có mười cả kinh. Hả? Trong lăng cái lục lán khỏi. Kín nè mẹ. Nhằm chén lẩu con này hàm đấy à? Chén lẩu con mẹ. Chén lẩu con. Con cái gì á? Phát cái của đơn giản. Nhằm đấy tháo lấy vớ, kê còn. Phát cái của đơn giản. Ý, ngồi nhằng duyên dáng lại vớ. Nhằng đấy lên. Ngồi nhằng đấy lại. Ý ơi. Có khỉ ma thuần ra. Lúc con cậu yểm cô lông nắc là. Cho nên là cô nắc khiển đẩy. Mùi này cô khiển ma đẩy ra. To, cô nhong ngồi con. Nhong cái đấy. Thôi để đến ngày cô lông ma phát ra, cô nó lông. Cô chứ mượn lông ma. Mà này cái cần mừng. Đấy ya. Đấy ya. Mà này đấy ya. Mà này cô kinh chắc bươn tơ cô. Lúc đó thử bị mượn, lúc đó cơm bị bán vơ. Cô kinh cả đấy, ăn cô kinh cả đấy. Có lúc tôi văn đấy. Cô au văn đấy, cô tang au. Văn đấy, cô tang lông. Cô tang au mà dao, cô tang mà áp. Cô tang nhom. Nhom mư lung. Cô nai nhom, nai nhom. Cô nhom mư lung. Nhom một cái lục lán mình lung với bạn mẹ nó tên. Mi lẽ mi tiếng á. Ngồi à. Tụi cái đấy à. Đấy à. Yêu tụi cái này. Cô thì au à. Liên tục. Ui, ui. Hong phật đấy vơ. Cái năm lẩu con. Au chảy. Ăn chi chảu, chảu. Nhắm, nhắm chảu. Ăn sốt. Nhắm chảu. Chất cống này. Chất cống. Pháp cả. Chất cống Pháp. Mà đúc. Trong áo tôi văn đấy. Văn đấy. Cô áo tôi văn kỳ tí ra này. Chảu này. Ô, chảu. Đấy, chảu nà. Bát này, cô chứng áo mà. Bát này men. Đây, mà sau cái lục cái lán đó đây, bảo giàu mới cân lên mi đây. Ai da. Ai da. Đấy à. Muốn cái thằng cháu á. Cháu bây. Vâng ạ. Chỉ lăm giá. Chỉ lăm đó. Ôi, mấy anh em nghịch con lợn này rồi vơ. Lợn to quá phải nhiều người làm mới được anh. Lợn to. Bình tăng cốc ma cốc bằng tăng cốc sắc ngàn. Pay lăng đảy tê tả pháp luông, táng cơn to chu lông chang, táng cơn to pang lông kin. Kin bê qua điên cặp cặp điên qua kin bê quê điên ama kin pù cay co khao đinh cay ong kin khao ma. Cao mạ đô hình bình đô ác soi tơ đảy lộc lộc tơ đảy tin soi bê sinh ngọc đảy. To chua lông chang to pang lông kin ngang. Ăn nó mà chỉ lương cái bông rồi đó. Hả? Hả? 80 lương nè. Hả, chỉ cần mình chỉ lương, mình chỉ ra. Ta la chua lông chang to pang lông kin. Kin đuôi lê này ê, suộc đảy bình đơ má pháp luông, suộc đảy các quân bình pháp kê ya, pháp kê đung sa đung lăm tông co pháp kê đung á ngọc miền giang. Mà bác nang ná lặn mau kin ngài ma chang cai đan chai kin lâu ơi. Kin la đâu suộc a bình, kin la ngài suộc pháp mang. Ai kê đâu tê óc mưa mời nà pháp luông đơn pháp kê đơ óc miền giang. Mời a nà pít tiên đơn pít la kê to chua lông chang to pang pang lông kin. Kin đuôi pù cay co pháp đinh đay ong kin pháp ma a, pháp đinh ma pháp kê đơng la ong miền giang. Ma na tu bình bình quân na tu cha, ma na tan ta ca tu phương. Kê en na đô nê tê, đắt tê đơ rưng chang đắt pang tu tê. To chua rung na chang to pang rung kin, kin pê tê mù bao, kin pê tha mù ruông, mù bao na kin lăng mù đăm pê kin nang. Sam tam lộc sộc tam la wa, kin tê bụk toi kha tư kha toi bông wang. Kin bay pù cay co pù cay ruông, mư dai căm cho mư thoa căm tu quặt tu kin vi phải ngoài tu kin dòm dòm tư tu kin na ngo ong ngang. Kin na leo nây suộc minh pang suộc pháp, suộc pháp cai a ma ngai suộc ma say luông la ma rong uay. Pháp ơi, nhăm câu pít mưa ngai, nhăm câu lòng sinh la mưa rong uang. Lăng ma kin chua ap trong trong tan păt cha ngà păt cùng ô đông chương bấm đông đào. Kin la đê nơ ơi, au wa yên pang lê au wa i au vê tăng. Trong tăng cân to cho đi ya cân to chén, trong tăng cân to tiểu hưởng đi ya cân to cho lông kin. Kin bấm chay tăng cân bếc bấm tạp bếc cân nam, cộ bếc mong trong bếng tai cộ bếc kiều liêu bếc cộ bếc mang. To la chua rong chang to pang rong kin, cớp số mời bác cùng đơn pháp kê yang. To kin na to mời ca su uê. Tong ta to chua rong chang, tong ta to pang na rong kin. Mời đăm kê đăm ngon, đăm có na đăm ngăn. Đăm ông điên đăm bà đăm pu điên đăm già túc xa đừng lăng tong co đừng na ngo ho nguyệt giang. To la chua rong chang to pang rua kin, kin na lô suộc pin pang suộc pháp lô nây suộc nây pháp kê ma ngài say luông la ma rong wang. Khao na to chua rong chang to pang na rong kin na. Khao có mưa na chao quân vô bế túc xa đừng lăng tong co vô chôm đừng na ngọ miền giang. Vò bế quê to chu ọc chang to pang ọc kin, kin pê lô suộc pin pang suộc pháp. Suộc đảy pháp kê đừng na ngọ miền giang, tay luông na miền nội. Ma đảy từng bác tăng năn bao kin ngài, ma đảy từng chang cai năn chai kin lô. Kin la hự mâu hự ma ꞌnị đi ꞌva pua tu ꞌtẹ căm chắt chiu đin toi tốc toi kin a đo chăn tốc chăn kin nựk ꞌmo ꞌmự ꞌmá ꞌhính pắc pi đi ꞌva khua ꞌva pơng. Nát ná đe tham tơi ngáp đắt pay pák tơi rơ binh tian nang. Tiệt ꞌmá a cao ốc ꞌmưa quan đất tô pi thi tô công ông têng quang quán ꞌmá ăn. Cao ốc ꞌmưa khai tai thượng ꞌmưa tai báo tai thượng nẳng du bông ngoài nọc tai khả nẳng du chóa ngoài phường. Na na lôn khổ ꞌmá sa đa ca pơn tô ꞌmía na sang pháp kê ngó công hẳn tay lông ngó công kê cao phép công mai ao phai na đông công. Quác lớp nông to tang quác ca lông to rộng quang. To kí kin bông ngoài nọc kin du chóa ngoài phường kin phủ cây co phủ cây luông kin tư của tôi khả tư khả ra tôi huông. Tê tơ na đô kin tê tơ na đô chi bưa kê. Bưa kin tê bưa dọt bia ꞌmá tang văn bưa kin bó dọn quan ꞌmá tang chảu tham chụp quan ꞌmá chính chi chụp mịn ꞌmá đo vang. Kin đuôi lê lê cốc ꞌmí chó ꞌhọ ꞌmí chay lươn ꞌmí tổ sư pháp kê đơng ngọ miên sang ꞌmự đảy suộc đảy ꞌmá tơng pắt tang đăn bão kin ngài chăng cai đăn chai kin đo cú vang. Đắt lê nhơ tổ kí đắt pang nhơ tổ công nhơ ông têng quang na quan ꞌmá a nê. Tang đê ꞌmưa tiêu tang kin to, tang đê ꞌmưa tiêu nó kin tơng ngêng. Tiệt ꞌmá cao cổ na pháp rung lươn pháp kê đơng ngọ miên sang ngang. Cao cổ ꞌmưa ợt la tơi cổ pháp, ꞌnị la tơi tổ a sư, a tham la tơi cổ pháp, ꞌnị la tơi tổ a sư. Cao cổ ꞌmưa tê thi tơi cốc pháp, a na tơi tổ sư, a na tơi cốc pháp, sốc na tơi tổ sư. Cao cổ ꞌmưa chớt la tơi cốc pháp, pết na tơi tổ sư, cốc la tơi cốc pháp, sốc na tơi tổ sư. Pháp a ơi, to chua lông chang to pang na lông kin, kin pay tếc mù bao, kin tao na mù ruông. Mù bao la kin lăm mù đăm pet ti, tham tam lốc sốc tam la vang. Kin tư của tôi khả tư khả tôi của tị tơ na lô chi tơ, kin phủ cây co phạt bình cây ông kin phát ma an. Bao la khổ ꞌmưa nê, tam tip phản bình ma, tip phản bình quân chất, tip phản bình keo, khổ tip phản bình ngang ngang. Đai to chua rung chang to phang lông kin tu tê căm chắt chiu lin toi tốc toi kin no chăn tốc chăn kin nựk mô ma yu im pắc pi kin a đi pắc buộc ma. Kin lầu mô mi cân chung lô ba mi cân ta trong răng cân to cho si ya cân to chê na. Ba vê kin đuôi lê nây au yên pang nây au phải au vết na. Bưa kin đuôi bưa ban lốc ca ban sai ya ban pớt cay ma têm cay ban lốc sai ma pắc tù lu pắc tang bưa bươn lê lê cha ngang bươn lê pê bưa bươn căm sai gang bươn lốc bác măn căm pó na. Bưa kin đê cả ma nâng pháp luông chuông pháp cả hì kim hăng đang kim ca ngàn tờ cơ ra quạt chào chỉ ma yên an tinh điên an an năng. Bù thảo pháp luông sửa thảo na pháp kê ya dọn đỉ ma đò vàng. Ơi, tộc linh tăng tê ca thông lai na, tộc linh tăng trong đào đò vàng. Kin ꞌmưa tê châu yên ꞌmướng châu cái, châu năn văn văn nắt thay mư mư ắt pha phang. Tê răn đảy tê lông lông kê pháo, ꞌmưa áp pay ꞌmướng pháo cương lị ba nang. Ngói văn tơ mẹc văn tơ đảy ngói viết tơ chang đảy bính ma pháp luông ngói văn tơ chang đảy bính quân pháp kê am. Ngói viết tơ minh ngàn hử tay căng minh bang tay quy nang. Gói đúc áo tơ áp pay ꞌmướng gói đúc áo phường la đi ba an nang. Lúc năn chứng ꞌmí ban sắc tơ gương chứng ꞌmí ban sơn la tơ biao chứng ngà ꞌmí tơ tai say kê ꞌmí ban kin ꞌmướng chứng ꞌmí cương tai say luông pay ꞌmướng kin lâu vang. Kin đuôi lê thúc ta đuôi pang thúc y ăn đảy dọt ma na piắc mắt ta na sổ pay si cóc tỉ tỉ đảy yên na. Pha sĭ pưn phay đảy lả pưn cáo a, nả hự bơ mả lông lua, nả hự mung lông lả lông nả. Bơ ba tê lông ua, khắp kê lô, chai ốc quê quê ca lệnh, chai ốc thế ca tương niên năng. Chai ốc ma nả pép mắc ta Nguyễn Giang, gấp đang đang ra phò vàng. Nả hự chạp cưng bơ ba chiêm mùa, nả hự piong căm tê, mung lông lả lông nả. Pháp kê lô tê pháp mư lông a tang kên thư a lô giang. Nả hự khô lê thái hoa, nả hự khô nả mưng thái biao ca, nả lệch nả tê cốc khô khô đươn nả phát pưn bo đăng tô nả khô thư đươn nả. Bua kin tê bán lốc ca mà nả sai yang, bán mà lốc bióc nả nói đảy la nhắt lai đảy lăng. Bia nả lông nẳng son hảu ma khuăn kin cao bia son nả ai yang. Bia bia ma tăng khuăn bia khuăn ma tăng chảu 30 khuăn ma chính khí kít mình ma nó chất bia chất khuăn chất a khuăn chúng sư ơ a sửa say tăng khuăn a nả đăng tăng bia. Và bia là đinh ơi khuăn a đi khuăn neng. Tiết ma mời ao pit biển đơn pin kê đó mò a Nguyễn Giang ngang. Mưa nơi đặt vang phải mưa nhà, đặt vang phá mưa tía nàng. Téo a lông ma kin lông đảy suộc bình phang suộc a phá suộc đảy phá kê lô ma ngà suộc đảy tê đảy luông lô ma lông hoàng. Kin na tê to chùa lông chàng to bạc lông kin pù cây co phát bình cây lông kin phát ma ha kin tê pù ma ta mu lông chàng tắm lông sục tắm đà hoàng. Kin mê tư vua toi ca tư ca toi mù à kin na lê mê tê túc thang. To kin na to ngoi ca du quất tu kin phi phay ngoi tu kin dầm dầm thứ tu kin na ngò hong ngang. Kin bay bom chay tham cân bê bom tạp bê cân nam mang. Kin bay cô peng mong chong peng tai cô bếp kêu rêu bắp buộc ngang. Ta chua na chang to pang lông kin năn đê sọt ma na biak mắc ta na sổ tòn quê quê ca lệch sọt quê quê tường biên sao hoạn vì câu na đục cho toàn vì mưa đục cho thoát nắng. Sa sa na khổ biên vì vươn na khổ mạng. Vừa kin vừa bàn lục ca bàn na sai bàn quất cây ma từng cai mò vải ma từng la ngang. Ba na lục sai ma pặc tù, pặc tang vua bươn tê đị chang ngang bươn đáy pê, vua bươn căm sai ngang bươn tê căm pon. Mọi vía mưng tê, ca bươn ngang tù ba hư lai tù quai hư hư ra na ơi. Vua kin tê pia vía ma tang văn pia văn ma tang chau, chớt vía chớt văn chớt văn măn chớt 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 tay tang văn ca na răng la tang vía yang. Các sơ đục mời à, pháp luông lươn pháp kê, mời à, pit biển lươn pit kê, to chùa rông chàng to phang rông kin mời đăm kê đăm pon đăm lá tù à, Nguyễn Giang. Đăm mời piên săn lông tu tơ kin tu kê co, tăm ao đăm kê đăm pon na ma ngà ngai. Ê, ê, kin nê nê pù kê co phát minh kê ông kim phát ma, cốc mi chọc ốc mi sai lươn mi tù si pháp kê đừng na ngọ Nguyễn Giang. Từ này ma na tu binh binh quân na tu cha ma na tăn ta ca tu phương. Kin mê tệch mù bao, kin mê tao mù ruang, mù bao ma, kin lăng mù đăng đa pê ki ba. Tam tam lốc sốc tam lao ơi, to chùa rông chàng to phang rông kin lăng. Đa mơi đê kin đê pao đê dao đê khen lục bốc tu thể binh yên lục cương rú rơ san mặt mẹ yang. Mưa dại tê căm tu mưa tê cặp ma nho tu ha kin lê nê mưa dại căm tu mưa ra căm chế en lăng. To la chùa rông chàng to la phang rô kin lăng. Kin mê tệch mù ba kin tao mù ruang kin tự vua toi ca tự ca la toi vua kin đuôi lệ nảy ao im pắc pi ri pắc quốc đi du hiền. Đa mơi kin lê Tê nảy ăn đảy dọc mà nả piếc măt ta, ăn sông tê tỏng pê quê ca nảy dọc pê pê cương nia nang. Sao ăn pi cao pi mơ ăn nơ̆ ăn nắc tê đổ ốc, 32 ca tẳng tô ca, 62 ca tẳng tô chao ngang. Tê mọi bia măn pay sơ̆ mà đảy pay quay mà ngải nả chếp pua pót lọt pua chơ, nả chếp tỏng nả piếc măt ta pá cá tin pá mư. Nắt pê lê suộc vinh, nắt pê pang la suộc pha mà lít mà lỗ này. Ta chua rong chang to pá ro kên, nam ơi từ nảy na ư khổ nảy tai wa na ư khổ na mưng tai béo ca. Na leng na tê ngọc râu râu đương na phát pân bo lăng to na khổ tư đường lộc cục na khổ song công ngang. Nè, pá mư râu râu tang kên sửa râu râu giang. Pay la tang dậu ba, qua tang dậu khen ơi, chầu quỷ tang quỷ đi, chớp ma tang ma chém, chớp rớt bước bắn tang mưa, chớp mưa tang, bắn ta tờ ư ang. Lo nào đi, ma tang bắn, bắn ma tang chầu, chớp mưa, chớp bắn, chớp bắn, bắn chớp mưa, đi mẹ ma, đi cát ma, đi đời giang. Nhà 30 bắn ma, chim ca, đi, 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 ma, lo, rửa tay, lá, tang, bắn, ca, năm, la, tung, đi, ơi. Ca ba sô, mơi, mơi, ta, ca, mơi, tên, mơi, nả, chao, quần, bồ, bê, túc, xa, đừng, lăng, tong, cỏ, đừng, ngỏ.